Сонь пеедьксэнзэ лангсо раксихть одтнэ и сыретне, а фадилакшновихть мелензэ салаязксэнзэ рассказонзо, и марнок тя кедензэ алдо лиси мазый, ару, мокшонь кельсэ. Илья Вешкинэнь книганзо ингельде вастат. Панжомак сень ули кода неемс. Ару и мазы мокшонь кельсэ валрисьматненесэ пункстав эрьвалнэсь, конатне лувомсто сельмингалят стякшныть образтнэ, конат арсевть авторт прясонзо, его мезе колганзо азандыхть литературань кельги ломантне. Минь выставкасонк пуропт Илья Петрович Вешкинэнь пеедькс, повесть, стих марто книганзо, мордовские изданиятне, республиканские изданиятнень Мокша, Сятко, Народное образование журналтнэнь, Мокшонь правда газетасто статьят, публикацият, очеркт. Косо азынды Илья Петрович велень ломатнень эрявснын, койснын, обуцяснын, синь печевкснын, овсатыкснын, прябаласнын колга. Минь ловиеньке, отюмель шарфнихть сунь творчестванть лангс, а сядо од ломатне, студенттнэ, паро мельсэ лувонцазь сунь пеедьксэнзэ. Те кортайсэнь колга, што од ломатненде, од эряв, од эрявонь, од эрявонь ломатненде сядо малавикс те темась. И ладшарька деве. И эряви азомс се, што Илья Вешкинэнь сатвксонзо пек оцювт те жанрасо, ведь кржаки минь мокшэрзянь литературасо сёрмады пеедькст. Монь мелезэ лувамс сонь стихотворениянз, Атерь велезди. Атерь велезэ, шачим крайней, Лемци Мордовиять келе вагайней, Оцютевне тей, тонатвт, тунь коряват, И стихсэ шнават, и моросо морават. Атерь велезэ, тядяй, маконяй, Мазы ужиняй, вкяняй тяконяй, Марник пирь пельге моли славате, Атерь спяк козе, сайкона как самате. Ульцяванк ваномакс, пиндылдыхть китне, Якахть од школазынк, павазу итне, Кенердихть шабатне, кармай вандысна, Фалутевсыцинь, чайсна, карейсна. Велеряхне куцна, мельцин саласызь, Оцязыркс азыртне пряснан марясызь, Ули ведь и газ, ули сембынесь, Эжди эсынок, седень лембынесь. Курок панжови идень садыньке. Учемс тедят ить, афламос лядынде. Атерь велезэ, шачома крайней, Каткфалу теберь славате гайней. Журналистикать мокшинялясь кевемыть снега ёмланяста. Эсмелензэ навсиманзо нолезем печатс, и сон тешктезэ неезь сяпингти, ладсодав писательтне поэтнэ. Сяпинг тез даюша Илья Вешкина неревса отсю покодема литературать и журналистика жанрадзынеса. Васенцяскакснэ тивтнинге ютай векень кавксоньгеменце кизэтнень ушодкста. Эстэ васенцеде мон сёрмадынь районной газетав охотю заметкани. Лима цель не чувствовать себя лишними. Те азындынь сень кувалма, кодане Атюрьевский райононь васенце номер средняя школань тонавтнихне лездыхть велень жватань куявтыхненде. Вот. Газетась солись, ломатне приметазь, ну и кода мерьгамс шнамазь, а зярдо ломань шнасазь, сон сядо эриклай, шачихть виензэ, пацянзо мерьктямо сёрмадомань тивти. И мон, конечно, нилеце классто ушодомак сёрмадынь. И мерьктямо лисини подстайни льгимань кизэ, кодане сёрмадкшнян. Сёрмадкшнен мон Атюрьевской районной газетав, сёрмадкшнень мон и Мокшим правда газетав, И лисенст васенце произведениене, стихане, Мокша журналсо якстертештине ульсисто приложение. И васенце стихезе лиси семце класса сон лимацель монь вилезе. Тяды меля таго печатлав туль стихотворениене. Вот. И стасинь ванандазень Сергей Васильевич Кенякин, содав мокшин поэт, шнамань мерги тетивть тяк кадында, сёрмат сяда товга. Ну и тявтани лись сирявсо, что школасо не тонавтнемста, мон сёрмадынь пек и пек ламо. Истань пингть, мон приметамазь, вузонь учёнойтне, преподавательтне. И ламо кортна сень колга, чтобы салин тонавтнемо Мордовский госуниверситетэнь филологической факультетэнь журналистикань отделения. Ну и мон лиень квалмо яшиняльсекшниста, кодамо аттестат или содамо шиттястуль, монь в кель тивозе поступамс вот отделение журналистика. И поступань, тонавтнень, служанкавто кизэт армиясо Семипалатинский ядерной полигонсо. Вот, служба ее тайна тонавтне, исто тонавтнема кизэтнень севоньсте. Вот, кавто кизэт, трудозе мерьктямоста кашазьёта, отмечафлянь. СССР Верховной Советом Президиум систа казьма почетный медаль за отличие в воинской службе, медаль. Кучсость истань ректор те Александр Иванович Сухарев, Сухарев энди шнамань сёрма. И, в общем, ламо лам лия казняса. Сань уже колмоце курсты мерьктямо содав ломанькс тоста. Вот. Кивазиняшня кадында, рабо, тонавтнемадо башка якань и Мокшем правда газета, и Мокша журнал, рузонь газетатнесэ печатлакшнынь. И мерьктямо а делався, а делайне вузт. И, конечно, тень ведь од ломатне синсь вишендихть, вансазь редакция тирсазь. А минь исто обкомся, кучсалемазь покодемме. И кучемазь монь Мокшем правда газета. И вот се пингстэ севымак моли 27-геце кизась мо работан Мокшем правда газетаса. Се кизэстэ мерьктямо севымак, сядо нинго эриклань, активной годынь, кармань сёрмачнеме и Мокшу журнал, и Мокшем правда газета. Ну, мерьктямо пингтне полавнихте. Ну, зярдо мон ушода работама, корта истам пингте пек ламоль газетатнень эйсэ фельетонда, всякой оржа сигналда. И минь максим, мизем афмелезнак печатлакшнось. Ну, сась пинге, и кать коданя жанратне юкставсте. Но эвандась лия жанрат мерьктямо тявтасят пиетьксэ. Ну, пиетькс те мезе, художественное произведение. И пиетькс, если то ломань тявсатыксэнзэ невтсайте, сон в кеширде может мусы прянс кежией, омбо ширде претензият кашмямс роднюсень. Произведение, сёрмат, все. Вот. Поэтому ушодомак и монь ульсть Авкальда учительне, тявтамо кода народный писатель Анатолий Прохорович Типаев, сон ваны мон творчество, теним сваны творчество азин мильге, эрь сёрмат фэзи мизе Мокшем правда газета, Мокш журналса, сон гаевти васенценди, аз синись мелензэ нарсеманзо шнасамань, конечно. Тянень пингте писательть нолдавт уже колмоцю книганзо. Ламо стихень сборникензэ эри кода мазыкстэ, пеетькстэ и статьяда. И сембати сон сатыхть виензэ а фадилавамак. Монь пландан ингали, конечно, ламо. Сёрмады ломансь планвтомо зярдо кафирей. Поэтому те эряви, тона эряви, симбась эряви. Колмо книгань листь. Листь, ну, книгань нолдамась тевсь автёждетнень Эряви и спонсорт, и ярмакт, тени тявта кивк мизевкав нолдай. Вот. Но мон арсян, что сай пинге и нинга кармахть книгата, а мон вроде сяда оти произведения аска кермет кшнян сёрмадамса. Вот. Лувиезе ули, лувихне монь васьфне самази, мызярда йотафнян или школа виакан, или косы васьфне самази, куамернс пара мельса, кулцанца мази, мязанчне сази работанин колга из мельсна нарсимаснан. Вот. И те, конечно, кипадимель. И мон карман старандама, чтобы ну и сяда толга, афношка пнем спирать, чтобы не гулять сяданга интересное, сяда уже произведение-то. И арсян, что од книга от книга кармахт. Мокшень культурать Илья Вешкин шарф тойцумяль. Атюрьевский, Тарбеевский, Зуб-Полянский района школатнень тонавтниснан марто ётавтни ламо лада, конатне ётнихть пек веселасто и куватс нингав юксновихть. Кизэтне молихть, и каждая ломань старандай ис мерьктямо возрастан сиш решинца афнефтямс, да? Вот. Ну, кода ней сась моннын годан, лацащан, вот, тен симбандязса, вот. И мизе, мизе, значит, лувиненди, симбанди спасибо, то, что мой кода мергем слуонцамазь, то, что лисендихте мой произведение и апак примета кафлядан дивкавок произведение зе. Пек пара, что нет произведения не сдало мать не мушонца здесь пряснан. Вот. И кие косы мерктяма сёрмат, ну, колганзав пек тиберста, старандай примамс, ну, мерктяма питемся до положения, примамс мерат полавтом стифнен тибершири. Вот. Ну, монь аж в ке стама пиеть, кстати, чтобы ломать афалезему прянс. Мушанцазь, пинетекшнихт, кежиякшнихт, потом дагмирендакшнихт, и обязательно азанкшнихт лиенинга. Мергивак монне сёрмадымай, там он тондит азса что нинга лиеть кули месяц. Тяв там грех канза конатным колга можно сёрмадымс. Ну и те пара, лувифтама, сёрмады ломань тя шкода. А Сембадынгоць козяшец тясун семьяц. Мазы авац Любовь и кавтоть цёранзо Игорь и Антон лезных Илья Вешкин Сембаса, куда кортайсун журналист синьфтомас произведение сяфаль тяштева. Од поколениясь творчества те нефцы пеклац. И мон сод вместе вот колмо книга не лист. И колмацька книгатне ашель семья семья лизгфтома симбафальтлисе. Васенда кига севсась, кот васенце книгазе, педи курксмазы, рисункатне, ушодома рисункат. Ну, мертям художник не делам панда, малам те иряви, то нациряви. О цёразистанинга остюсь школьникаль, и сон сонць рисовать рисункат, и ланганяцка, лися фислацанне, мерктяма. Омбыце цёрази, кочкази те книгать, компьютерная тифняниса тоже ряви шарькадемс. Вот. Омбыце книга зингатяфта, колмыце книга зингатяфтане. Сини кочкаса, сини ванца, сини советани, когда кивок звонихте, редакция или типография с издательный мергихт, вот тяса кать мизя встане. А в кода монць ласькан, скорей тиеманза, питеманза, кода итне. Ревези монь Любовь Кузьминишна. Сон сёрмады ломань, аделазе Ленинградский университет, аделась журналистикань факультет. Вот. И лама пинга работает с мокшем правда газетаса. Работа синь иста Иван Никитович Кудашкин, содав поэт мартовке отдел, совете из литературы, а не искусства не отдел-то. Ну, татосы листявтане, что рвеями, тяса редакция с Васифтеми Мартенза. Вот. И йотаме иряма атери. Ну, атерса, конечно, сон журналистика антивса, но те, что антив тявкации. Тоже сёрмады и повесть, и сёрмады азгста, и симпечат лакшневсть, мокша журналса. Сайпинг Илья Вешкин ваны палы сельмаса, лама арсимада, мяльда, мокшин кельт, культура виявтыман сколга, улихтярсимат от книгат не тяштымасны колга, и семь австак, авшаваста, писатель тлам мурафтыенза, учихтездан зот произведеният, и сон тяжте. А тервелень в кудняса, эря сиря ветеранц, атя сюльска автовойнаса, и героень слава канц. Маряльце сон испрянц откс, хоть и палка вельде шашнель, Озсель шабанять не откс, кохналь састазни, афмашнезь. Пяк не ламан ужанейсь, начки сельманска дляди, мелезанза одерляйсь. Я косятенька атакас, ней слама ялгань кулыма. Тястым бойхне ульс пек стакат, сон шкайсь ужальдезь улема. Но сяком узе врагань пулясь, одерлейнять берег спрась. Тян колга вели пачкать кулясь, мазярда сонць никуду сась. Мящца орденанза палыхть, Отькарь, весело, живой, Итне сельмын каезь ваныхть, Инглист видексен герой. Велеса сон пряиш нафне, Мяштенц эса ашыршав. Мяльсанзальт войнаса шавфне, Киткуду меки ашесцава. Йотасть кизат, йотасть стялат, Сяпин всюду мордай, Ветератнын куцна шават, но тя геройсь минь най. Сон ми мартын фалу ули, хоть и тусь сон тяшне йоткс, фалу вайгеленькань кули, кирди мартын кеме соткс.